Wel, diolch yn fawr iawn I ti Deian, a dwi'n gobeithio bod pawb yn clywed yn y cefn. Felly diolch am ymuno â ni yma'r bore yma yn yr Eisteddfod hyfryd yma. Di am dreulio chydig funudau bore yma yn sôn am fy mlaenoriaethau dros y blynyddoedd I ddod. Ym mis Ebrill, fe wnaethon ni gyhoeddi'n cynllun strategol 5 mlynedd, cynllun sy'n gosod cyfeiriad am y cyfnod sydd gyda fi'n weddill fel Comisiynydd. Mae amser yn hedfan dwi yn y swydd ers dros 2 flynedd yn barod. Mae'r cynllun yn adlewyrchu fel uchelgais I wneud gwahaniaeth gwirioneddol I fywyd ieithyddol pobl Cymru ac I gynyddu'r defnydd o'r Gymraeg yn ein bywyd bob dydd, boed hynny'n y gweithle, yn y gymuned ac wrth ddefnyddio gwasanaethau cyhoeddus. Dwi'n falch iawn o groesawu panel heddi sy'n cynrychioli'r math o sefydliadau a sectorau sy'n allweddol yn fy marn I wireddu'r uchelgais yma. Cyn I ni glywed ganddyn nhw, hoffwn ni gyffwrdd ar rai o brif elfennau'r cynllun a'r hyn dwi'n gobeithio I gyflawni drwy ei weithredu. Felly bydd rai ohonoch chi'n gwybod yn dda, mae bod mesur y Gymraeg yn gosod prif nod statudol I ni fel Comisiynydd, sef hybu a hwyluso defnyddio'r Gymraeg. Mae hefyd yn rhoi disgresiwn eang a sylweddol I fi weithredu mewn unrhyw ffordd sy'n briodol, a mae'r geiriau yna yn dod o'r mesur, mwyn cyflawni'r nod hwnnw. Mae gennyf y gallu felly a'r cyfrifoldeb, os o'n i'n dweud, I ddefnyddio'r disgresiwn a'r pwerau hynny'n llawn. Dwi am mynd I fod yn sefydliad uchelgeisiol a beiddgar, un sy'n gweithredu gyda phwrpas ac sy'n ceisio sbardino newid gwirioneddol. Mae fy uchelgais fel Comisiynydd yn mynd y tu hwnt I ddehongliad cul o'r hyn sy'n disgwyliedig ac rwy'n awyddus I arwain corff sy'n gwneud mwy o sy'n cyfrannu'n sylweddol at waith cynllunio ieithyddol ehangach dros y 5 mlynedd nesaf. Felly dwi yn gweld fy rôl fel un nid yn unig sy'n gosod safonau ac yn sicrhau cydymffurfiaeth, ond fel un sy'n galluogi ac yn ysgogi newid. Mae gennym y gallu I ddod â phobl yn hyd, I greu gofod ar gyfer trafodaethau agored, meithrin partneriaethau newydd ac annog syniadau lapsol. Ac mae'r agwedd yma o rôl wedi dod yn fwy amlwg I fi dros y cyfnod diwetha, ac mae'n greiddiol un cenhadaeth. Defnyddio ein gallu gysylltu, hwyluso a dylanwadu, ac I sbardino newid y tu hwnt i'r hyn sy'n orfodol. Wrth weithredu'r cynllun, dwi'n awyddus sy'n gweld ni'n arddel 3 agwyddor allweddol sy'n siapio pob agwedd ar yn gwaith, o'n rôl fel corff reoleiddio, un hyndrechion I feithrin, partneriaethau ac un gwaith o ddylanwadu ar bolisi cyhoeddus. Yn gyntaf, bod yn rhagweithiol a strategol. Nid ein rôl ni yw aros I broblem godi cyn gweithredu. Dwi am mynd I fod yn rhagweithiol, yn defnyddio ein pwerau yn dylanwad I ysgogi newid cyn I broblemau ddod i'r amlwg. Mae hynny'n golygu edrych ymlaen, deall tueddiadau ac ymyrryd yn gynnar. Un enghraifft amserol o hyn yw'r datganiad polisi fyddwn ni'n ei gyhoeddi ddydd Iau ynghylch deallusrwydd artiffisial ar Gymraeg. Yn ail, cymell a gorfodi. Rwy'n ni'n rheoleiddiwr sy'n gosod disgwyliadau clir ac yn sicrhau cydymffurfiaeth ar safonau. Ond rwy'n ni'n llawer mwy na hynny. Rwy'n grediniol nad yw'n newid parhaol am ddigwydd drwy orfodi'n unig, mae angen meithrin dealltwriaeth a chynnig cymorth ymarferol. Mae'r ddwy elfen, cymell a gorfodi, yn gweithio law yn llaw, ac mae'r cydbwysedd rhyngddynt yn allweddol I fi. Yn drydydd, canolbwyntio ar deilliannau. Yn y pen draw, ni fydd llwyddiant y cynllun strategol yma yn cael ei fesur drwy nifer yr arolygan I ni cynnal, na maint a swmp yr adroddiadau'r un I coeddi, ond drwy effaith wirioneddol ar fywydau siaradwyr Cymraeg. Dwi'n benderfynol o weld newid ysyrlon, mwy o bobl yn defnyddio'r Gymraeg, gwasanaethau gwell a throfiadau mwy cadarnhaol i'r cyhoedd. Ac rydyn ni eisoes wedi dechrau gweithredu yn dilyn yr egwyddorion yma. Fe wna I droi nawr at yn amcanion strategol yn themau arbennig. Mae'n cynllun ar gyfer y 5 mlynedd nesaf yn seiliedig ar 3 amcan strategol a thair thema arbennig. Yn amcan cyntaf yw sicrhau bod gwasanaethau Cymraeg ar gael ac yn cael eu defnyddio. Nid sicrhau bod gwasanaethau ar gael yn unig, ond bod pobl hefyd yn teimlo'n hyderus ac yn gyfforddus yn ei defnyddio. Mae hyn yn greiddiol I brofiad y cyhoedd ac yn sail I hybu defnydd ymarferol o'r Gymraeg. Mae'r ail amcan yn ymwneud â meithrin amgylcheddau lle mae'r Gymraeg yn cael ei defnyddio'n naturiol.
Mae hyn yn golygu creu'r amodau lle gall pobl ddefnyddio'r Gymraeg yn hyderus mewn cyd-destynau bob dydd. Ac mae'r amdan yma yn berthnasol i ddau o'n themau arbennig yn enwedig, sef gweithleoedd a phlant a phobl ifanc. Gan mae'r ddau faes yma sy'n siapio arferion iaith pobl yn yr hir dymor. A'r trydydd them arbennig yw'r maes gofal a iechyd. Ond i gymryd gweithleoedd fel enghraifft, weithiau dwi'n teimlo fel mod i'n dweud pethau sy'n hollol amlwg, ond wrth i ni ddweud y pethau yma, mae mwy o bobl yn dod i'n dilyn ni ar y daith yma. Rydyn ni'n gwybod bod llawer o bobl ifanc yn colli rhywfaint o'i hyder i ddefnyddio'r Gymraeg ar ôl gadael y system addysg. Mae'n hanfodol bod siaradwyr Cymraeg ifanc yn parhau i ddefnyddio'r iaith wrth symud ymlaen i addysg bellach i fyd gwaith. Yr her yw cynnal y sgiliau hynny a troi siaradwyr yn ddefnyddwyr tymor hir. Mae hwn yn faes lle mae gen i fi fel Comisiynydd dylanwad yn uniongyrchol. Mae llawer o safonau'r Gymraeg yn berthnasol i gynllunio gweithleoedd, gan gynnwys meysydd fel recriwtio, hyfforddiant, cofnodi sgiliau ieithyddol, ac efallai'n bwysicaf oll, a safonau hynny sy'n ei gwneud yn ofynnol i sefydliadau gynllunio'n fwriadol ar gyfer cynyddu defnydd y Gymraeg yn y gweill. Rwy'n awyddus i ddefnyddio'r safonau hyn fel cerbyd ar gyfer cydweithio ac annog newid. Gan gefnogi sefydliadau, nid yn unig i ddarparu gwasanaethau Cymraeg, ond i feithrin diwylliant mewnol, lle mae'r Gymraeg yn rhan naturiol o fyd gwaith, a dyw hynny ddim yn wir ym mhobman ar hyn o bryd. Yn y cyd-destun hwn, mae'n werth nodi yn bod ni rai wythnosau nôl wedi cynnal cynhadledd ar gyfer sefydliadau mwyn rhannu ein gweledigaeth a'r cyfeiriad ni'n dymuno gweld sefydliadau yn symud. A braf iawn oedd gweld yr awch yno i gydweithio ac i weithredu mwyn cynyddu defnydd o'r Gymraeg mewn gweithleoedd ar draws Cymru mewn sawl sector. Mae hefyd yn werth tynnu sylw at y gwaith sydd ar y gweill yn sgil pasio'r ddeddf Gymraeg ac addysg newydd, gan gynnwys y bwriad i sefydlu fframwaith cenedlaethol newydd ar gyfer disgrifio gallu yn y Gymraeg, yn ogystal ag adolygu'r safonau presennol mwyn sicrhau i bod nhw'n adlewyrchu amcanion ehangach a ddeddfwriaeth newydd. Rwy wir yn edrych ymlaen at chwarae fer rhan yn y gwaith hwnnw yn ystod y cyfnod i ddod, gan ddylanwadu ar y ffordd y caiff y safonau diwygio, mwyn sicrhau i bod nhw'n cefnogi'r defnydd o'r Gymraeg mewn ffordd ystyrlon ac ymarferol. Ac i ddod nôl at yr amcanion, y trydydd amcan yw arwain y gwaith o eiriol dros y Gymraeg, gan warchod a hyrwyddo buddiannau siaradwyr. Mae hyn yn golygu defnyddio'n llais yn feiddgar ac yn ailadol, i ddylanwadu'r bolisi, i godi ymwybyddiaeth o'r hyn y gall defnyddwyr ddisgwyl ar ran gwasanaethau Cymraeg, ac i sicrhau bod lle'r Gymraeg yn cael ei gydnabod a'i gryfhau ar draws pob maes bywyd cyhoeddus. Mae'n amcan sy'n tanlinellu ein rôl fel corff annibynnol, sy'n sefyll dros y Gymraeg a'i siaradwyr, ac sy'n defnyddio ei bwerau i ysgogi newid cadarnhaol. Mae cyfnod y cynllun yma, wrth gwrs, yn cydredeg a chyfnod newydd a phwysig i ddemocratiaeth yng Nghymru. Gyda'r etholiadau nesaf i Senedd Cymru yn prysur agosau, a'r newid sylweddol yn y system bleidleisio a'r dip o ethol cynrychiolwyr yn cael i'w hyffredi am y tro cyntaf, rydyn ni yn symud i gyfnod o ailunio democrataidd. Ar yr un pryd, rydyn ni'n byw mewn cyfnod o ansicrwydd, gyda newidiadau posibl yn y cydbwysgedd gwleidyddol, yn y blaenoriaethau polisi ac yn y ffordd y caiff a'i adnoddau i dyrannu. Yn wyneb hynny, mae'n holl bwysig yn bod ni fel Comisiynydd yn chwarae'n rhan i ddylanwadu ar y cyfeiriad strategol a sicrhau bod y Gymraeg yn ganolog i'r drafodaeth wleidyddol. Dyna pam yn bod ni wedi dewis cyhoeddi yn galewadau manifesto yn gynnar yn y broses. Rwy'n iawn sicrhau bod modd yn gysylltu'n amserol o phleidiau gwleidyddol i ddylanwadu ar eu polisïau hymrwymiadau, ac i sicrhau bod y Gymraeg yn cael y sylw a'r buddsoddiad yma'n ei heiddi gan Lywodraeth Nesaf Cymru. Mae'r galwadau yn manifesto yn adlewyrchu feichelgais o'r Comisiynydd ac yn cyd-fynd yn uniongyrchol yn cynllun strategol. Yn gyntaf, rydyn ni'n galw ymestyn safonau'r Gymraeg mwyn cynyddu'r gwasanaethau Cymraeg sydd ar gael i'r cyhoedd. Yn enwedig, y gwasanaethau hanfodol a ddarperir gan adrannau ac asiantaethau cenedlaethol, megis cyllid a thollau, DVLA, a'r adran gwaith a phensiynnau a'r gwasanaethau carchardai. Yn ail,
rydyn ni'n galw am gryfhau'r safonau hybu fel fframwaith I gydlynu cynllunio I hyddol dwys. Mae angen I blant a phobl ifanc gael cyfleoedd I ddefnyddio'r Gymraeg y tu hwnt i'r stafell ddosbarth, mewn chwaraeon, diwylliant a bywyd cymunedol. Rydyn ni'n credu bod modd I ni fel Comisiynydd ymestyn ein dylanwad yn y maes hwn drwy gydweithio'n agos a chymunedau a sefydliadau lleol. Yn drydydd, rydyn ni'n galw am sefydlu uned arbenigol ar gyfer gweithleoedd yn swyddfa'r Comisiynydd. Rydyn ni eisoes yn arwain yn y maes hwn drwy ddarparu cyngor, arweiniad a chefnogaeth I sefydliadau, bod bynnag, gyda mwy o adnoddau, gellir gwneud llawer mwy I ddatblygu'r maes strategol holl bwysig hwn, gan gynnwys cefnogi gwaith partneriaid eraill sy'n cyfrannu at yr agenda yma, gan gynnwys y Ganolfan Dysgu Cymraeg Cenedlaethol a'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol. Yn bedwerydd, rydyn ni'n galw am fuddsoddiad a gweithredu dwys I drawsnewid gwasanaethau iechyd a gofal cynigol yn Gymraeg. Mae angen sicrhau bod siaradwyr Cymraeg yn gallu derbyn gofal clinigol drwy'r Gymraeg, yn enwedig mewn meysydd sensitif fel dementia, stroc a iechyd meddwl. Mae'r cynnydd yn y maes hwn wedi bod yn llawer hiaraf ac mae angen newid systemig. Ac yn bingmed, rydyn ni'n galw am sefydlu hyfforddiant iaith Gymraeg 5 mlynedd fel rhan orfodol o hyfforddi fel athro yng Nghymru. Felly I gloi, hoffwn ni bwysleisio unwaith eto yn bod ni'n awyddus I wneud mwy ac I wneud hynny'n uchelgeisiol. Mae'r cynllun strategol rydyn ni wedi osod ynghyd â'n galwadau ar Lywodraeth Cymru nesaf yn adlewyrchu'r uchelgais honno'n glir. Rydyn ni'n gorff sy'n galluogi sydd ar gallu I ddod â phobl ynghyd I greu'r cysylltiadau hynny sy'n gwneud newid yn bosibl. Mae'n hawdd I gydweithio dros y 5 mlynedd nesaf yn ddiwyro, oherwydd dim ond drwy gydweithio a gallwn wireddu'r weledigaeth rwy wedi gosod, Cymru, lle gall pobl fyw eu bywydau yn Gymraeg. Felly diolch yn fawr. Dwi'n gorffen y rhan hwn o'r digwyddiad nawr, a cyn troi at y drafodaeth banel, dyma gyfle I ni wylio fideo bach byr y gneithon ni'n gynharach o'r cyhoeddi yn cynllun strategol mi. Diolch yn fawr iawn I chi. Mae Comisiynydd y Gymraeg yn cyhoeddi cynllun strategol newydd er mwyn hybu a cyrwyddo'r iaith Cymraeg. Gwneud gwahaniaeth gyda'i gilydd. Haia, Codi, ti'n siarad o Bwb Cymru, sydd dros helpu. Mae tair thema wedi ei nodi fel blaenoriaethau arbennig. Plant a phobl ifanc, iechyd a gofal. Cymraeg yn y gweithle. Rydyn ni'n uchelgeisiol wrth edrych ymlaen. Rydyn ni am gael eich cefnogaeth chi a chymorth sefydliadau a mudiadau trwy Gymru. Rydyn ni'n edrych ymlaen at gydweithio ac at wneud o gwahaniaeth gyda'n gilydd. Gwneud gwahaniaeth gyda'i gilydd. Gwneud gwahaniaeth gyda'n gilydd. Diolch yn fawr iawn I Efa, diolch yn fawr iawn I chi am eich presenoldeb. Mae'n hyfryd cael bod mae'r I llun cyntaf y brifwyl yn Wrecsam, Iwan Griffiths ydw I, ar y dasg bleserus, gobeithio. Hwn tywys ni drwy'r sesiwn bach yma. Fel o'n i'n gweld yn y fideo ac yng ngeiriau Efa hefyd, mae yna blaenoriaethau yn dos ar gyfer y 5 mlynedd nesaf. Dwi'n cael cwmni 3 bore yma bydd yn gallu rhoi syniad I ni falle, syniad ymarferol o fywyd o fewn y meysydd hynny. Felly ar gyfer y sgwrs yma, gai wahodd i'r llwyfan os gwelwch yn dda, Deo Owen, Llywydd Undeb Cenedlaethol Myfyrwyr Cymru. Mae Dr Catrin Davies yn feddyg yn Ysbyty Gwynedd a Teresa Davies yn diwtor ym Mhrifysgol Wrecsam, hefyd yn gwmni Osian Llywelyn, Dirprwy Gomisiynydd. Os dewch i'r llwyfan os gwelwch hwnna, diolch yn fawr iawn. Cyn I fi droi at y penelwyr, falle I roi ddiweiliad falle I chi ymgyfarwyddo ar llwyfan, a gaich atgoffa chi hefyd ar ddiwedd y sesiwn yma, gobeithio bydd na amser I holi ambell I gwestiwn. Felly y gobeith yw dod ar cyfan I ben am ryw 10 munud, 10 munud I 12. Gobeithio allwn ni adael rhyw gyfle ar y diwedd I holi cwestiynau o'r gynulleidfa. O cyn droi at y panel, gai droi at Efa, o'n i'n gwrando ar y geiriau hynny felly, ac mae yna amcanion, mae yna flaenoriaethau, mae yna gynllun brwdfrydig yn ei le. Ar ddiwedd y cyfnod felly, siwt I ni'n mynd I fesur a gweld pa mor bell I chi dod lle mae'r llwyddiant, hynny yw, siwt mae rhywun yn bod yn atebol ar ddiwedd y cyfnod.
Yr ateb corfforaethol diflas yw bod ni wedi cyhoeddi set o fesuryddion, lle byddwn ni yn gwneud pethau fel monitro sut mae cyrff cyhoeddus yn cyrffori ymwneud erbyn y safonau. Byddwn ni hefyd yn cyfri ac yn cyhoeddi yn gyson sut yn ni'n ymdrin â chwilio'n parau sydd yn cael eu cyflawni ac yn y blaen. Ond, a bod yn onest i fi, llwyddiant ar ddiwedd y cynllun yw bod gyda ni yng Nghymru sector cyhoeddus cryf sy'n gweithredu'n fwy Cymraeg, bod mwy o bobl yn siarad Cymraeg yn y gweithle, bod yr Eisteddfod Genedlaethol yn parhau fel corff lluniannus cyffrous, bod yna wyliau cymdeithasol ar hyd a lled Cymru. Felly mae'r hyn hoffwn i weld ymhen 5 mlynedd i'r Gymraeg yw sefyllfa lle dyn ni ddim yn gweiddi drwy'r amser am fwy o adnoddau, bod na bentre sydd yn cael eu cynnal yn ariannol yn iawn, a bod gyda ni ddiwylliant tryf a bywiol. Felly dwi yn gobeithio byddwn ni gyd yma mewn 5 mlynedd yn mwynhau'r Gymraeg, a'n bod ni ddim bob amser yn gorfod dweud och a fwai. Dyna dde ni'n hoci gweld. Hyfryd, mae'n siŵr bydd yna gyfweliad ar newyddion estoreth pryd ni yn ymateb ac edrych nôl dros y cyfnod yma. Reit, Ed, beth am droi at y panel? Deo, dwi'n mynd droi at y ti'n gyntaf. Llywydd yr undeb ar hyn o bryd felly, ond dwi'n cofio'r cyfnod ar ôl chwaraeus sy'n ystod y gyfnod ym Mhrifysgol Caerdydd yn do o sefydlu rôl benodol, swyddog penodol i hybu'r Gymraeg. Cer ni nôl i'r cyfnod hwnnw, a di sôn am y daith honno, falle'r heriau o ti'n wynebu? Ie, do. Nes i hefyd sgwennu'n preifat hir am hyn, ac astudio Cymraeg Gwleedigaeth yn y Brifysgol. So, official, mae'n breitho 5,000 eira allan o'r allan. Ond fel beth oedd rili difyr, ond sbio nôl yn hanes hefyd, bod hanes rili cyfeillog i gymdeithasau Gymraeg yn Mhrifysgol Caerdydd o dechrau'r Brifysgol yn niwedd y 1890au. Ond ddoth yna wedyn i newydd i ddod yn undeb myfyrwyr Cymraeg Caerdydd, MCC, yn 1983, a ddoth yna wedyn yn rôl swyddfa Gymraeg can amser. Roedden nhw fath wirfoddol myfyrwyr ni'n neud tra oedden nhw'n astudio, gysi yna hynna'n yn rhedeg flwyddyn. Ond be wnaethon ni weld o'r ymgyrch benodol o 2015 ymlaen i gael swyddfa Gymraeg can amser, i ateb i'r galw am gynrychiolaeth can amser o fewn yr undeb, a hefyd o fewn y Brifysgol. Oedd myfyrwyr oedd yn siarad Cymraeg yn rhugl, oedd a diddordeb yn y Gymraeg, oedd eisiau gweld mwy o gyfleoedd i ddefnyddio'r Gymraeg yn y Brifysgol. Ond dwi'n meddwl yr ymgyrch yna hefyd ddangos rhwng 2015 i 2023 pan nath y newid dod i ryn, bod y ddadl wedi symud o pam bod ni'n neud hyn i sut da ni'n neud hyn, a bod y newid meddylfryd yna fewn y Brifysgol a'r undeb myfyrwyr hefyd wedi newid. Mi oedd undeb myfyrwyr Caerdydd yn gorffennol yn gael ei weld ar undeb Saesneg, a bod MCC yr undeb Gymraeg. Ond erbyn i fi wedyn, gan effel yn swyddog Gymraeg llan amser cyntaf Caerdydd, oedd y syniadaeth yna di mynd ac o pobl yn gweld yr undeb fel rhywbeth oedd ar gael i bawb, a dwi'n hynna'n ymateb i y drafodaeth agoriad o ran dydy Gymraeg yn rhywbeth ymylol, mae'n rhywbeth ganolog i brofiad addysgiadol. Mae'r gwaith mae'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol ni'n neud am Free Food ac yn rhan o fywyd naturiol. Wedyn, i ddod â hynna fewn i'r ochr undebau, mewn fwy na jyst cwb nos, bod o'n abeddus am hynna. Oedd y drafodaeth yn newid o pam i sut, so am hynna i weld i ddeidio. Ble oedd y muriau, hynny yw faint o her oedd e ar y ddachtas? Mi gyfnod broses felly, beth 7-8 mlynedd felly, oedd na newid agwedd, sy'n beth da, ond lle oedd yr heriau yna? Wel, ddim i feirniadu neb, ond o'na heriau yn y dechrau yn ran sut da ni'n mynd o gwmpas wneud o, heriau ran bod yn fwrdd ymwybodolwg yn elusennol, bod chi'n rhedeg at y ffin o faint o ymwybodolwg sy'n ormodol. So sut chi'n mynd o gwmpas gael newid, ond dwi'n oedd o'n newid ys amser, gan bod yn ymgyrch mor bwerus erbyn y diwedd, gymaint o sylw cyhoeddi. So pobl meddwl, iawn, da ni angen gandor y galw yma, da ni angen neud i'r newid mae ddigwydd. So o'na gyfaddawdu ar y ddau ochr, a ddothon ni wedyn i well lle oedd na swyddog Gymraeg yn amser. Ar gyfer effaith wedyn i weld nid just o fewn y Brifysgol, ond dim just o fewn y undeb yn hefyd, ar draws y Brifysgol hefyd yn ehangach wedyn. Deo, diolch i ti am y tro. Catrin, os gai droi at ti nesaf, yn gweithio fel meddyg yn ysbyty Gwynedd erbyn hyn, a'r un ni'n clywed yn gyson yn dyn ni ynglyn â phwysigrwydd ar dde fan cyfeirio at yn arbennig felly meysydd dementia enghraifft, ond yn dyfais i, a dy brofiad un benodol, rho darlun i ni falle yn gynta o bwysigrwydd
cael y staff sydd yn fodlon ac yn gallu defnyddio'r Gymraeg o ddydd i ddydd? Dwi wedi bod yn gweithio yn y City Gwynedd am y 3 mlynedd diwetha nawr, a'n y 2 mlynedd diwetha mwyaf yn yr adran brys. Mi'n gweld lot o gleision am y tro cyntaf yn ei amser nhw yn yr ysbyty ac yn trio dod i'r gwaelod o pan maen nhw wedi dod i weld ni. Mae'n gallu defnyddio'r Cymraeg a'i iaith gyntaf nhw yn neud datod y problemau maen nhw wedi dod â ni yn lot haws. Mae fe'n meddwl bod nhw yn gallu egluro'n glir, beth sydd yn mynd ymlaen efo nhw, ein ni allu helpu nhw i gael nhw adre, neu gael nhw'n trwy'r ysbyty yn ffordd sy'n mynd i helpu nhw wella yn gynt. Mae fe'n anodd i egluro poen yn unrhyw iaith, ond mae gallu defnyddio'r iaith gyntaf, neu gallu gweld yn glir bod yn ei lot o waniaeth ar gyfer y cleifion, a maen nhw'n teimlo bod nhw'n saffach achos maen nhw'n gallu egluro hwnna i ni hefyd. Mae ddod i cyfeirio at bwysigrwydd iechyd a gofal yn benodol fel rhan o'r blaenoriaethau yma. Mae 'na wleidyddion yma heddi, maen nhw'n paratoi ar gyfer yr etholiad y flwyddyn nesaf. Ni'n gwybod bod iechyd yn mynd i fod cael tipyn o blaenoriaeth ynde. Ond mae cyllid yn bryn, a mae'r cyllid am o'n ni yn mynd i'r adrannau brys sydd angen sylw, sydd angen adnoddau. Oes modd rhoi'r Gymraeg i fewn i hynny pan mae falle iechyd yn benodol a gwella cleifion ar y front line sy'n gwysica. Hynny yw, lle mae'r Gymraeg yn ffito mewn i hefyd? I fi, mae fe'n weddol glir ble mae'r Cymraeg yn ffitio mewn. Efo'r ffaith ni lwcus yn y City Gwynedd bod rhan fwyaf o'r nyrsys yn siarad Cymraeg, yn 90% o'r nyrsys yn yr adran dwi'n gweithio yn siarad Cymraeg. Mae cleifion y gyd yn siarad efo'r nyrsys yn cael cyfle i defnyddio iaith nhw. Mae llai o ddoctoriad yn yr adran yn siarad Cymraeg na'r ffordd mae meddygaeth yn y wlad mae'n gweithio. Mae pobl yn symud o wlad i wlad yn eitha aml. Ond achos fel Cymraeg, bod nhw'n gallu gweld mae doctoriad sy'n symud, ni'n gallu gweld pa mor bwysig mae'r Cymraeg i'r cleifion. Mae llawer o'n nhw yn trio dysgu o leia cwpl o eiriau neu rhywbeth i allu gyfathrebu efo'r cleifion, tra bod nhw yna, un oed a os maen nhw yna am y blwyddyn, ni wedi gweld bod doctoriad yn wneud yr ymdrech i wneud e. Beth fydd rôl y Comisiynydd? Beth gall swyddfa'r Comisiynydd i wneud er mwyn hwylusto'r broses a gwella'r sefyllfa hyd yn oed yn fwy? Dwi'n meddwl bod y cyfathrebu o'r pwysigrwydd o'r Cymraeg i cleifion a i pobl Cymru yn rili bwysig. A rhoi'r adnoddau i ni allu ddysgu'r Cymraeg i'r doctoriad a i'r sati yn symud i'r wlad sydd ddim wedi dod ar draws y Cymraeg o blaen. Hyfryd. Catrin, diolch yn fawr i ti ac i Deo. Reit eterydd a sydd nesa. Tiwtor yn dy waith yn gweithio'n lleol yn yr ardal yma'n Wrecsam hefyd. Wyt ti wedi gweld newid agwedd falle ymhlith sefydliadau yn ystod y blynydde diwetha pan mae'n dod i dysgu Cymraeg? Gyda fi, dwi wedi bod yn y 2 flynedd, a dyn ni wedi cychwyn pecor scratch yn y prifysgol. Dwi'n dysgu staff, a dwi'n dysgu myfyrwyr. Ac dwi wedi gweld y cydweithio wedi just tyfio yn yr ffriners yna. So dwi'n gweud, dwi'n dysgu myfyrwyr heddlu, criminolog ar gyfrau, a'r cydweithio rhwng y heddlu Gogledd Cymru, a ni jyst wedi cryfhau sut gymaint, a mae wedi clwyno oherwydd bod ni yn cydweithio. Ond dwi'n gweld y galw wedyn, iawn, dyn ni'n dysgu, a mae pobl, maen nhw eisiau dysgu, maen nhw eisiau ddydren ohono fe. Ond y safon wedi codi hefyd, so dyn nhw eisiau cyfrannu mwy o sefydliad fel dysgwyr, nid pobl yn dweud bod nhw'n dysgu, ond bod nhw'n defnyddio beth sydd gyda ni, maen nhw'n hyderus yn ei sgiliau ni hefyd. Ond y cydweithio'r cefnogaeth rhwng sefydliad y mer mae'n wych. Mae'n gygus. Beth sy'n gyfrifol felly? Mae'n stori positif y fyna. Beth sy'n gyfrifol am y newid, wyt ti'n meddwl? Dwi'n meddwl, diwedd y dydd, dyn ni gyd yma, hefyd pobl. Dyn ni eisiau gwneud y gorau i bobl, a mae pobl eisiau gorau clan ohono ni. So dwi'n meddwl y ffaith bod ni yn cydweithio, so ni'n cefnogi yn gilydd. Mae hynny wedi just creu bod ni eisiau gwneud yn gorau, mae wedi codi y status y beth dyn ni'n gwneud. A mae pobl yn gweld, dwi eisiau bod yn rhan ohono fe, a dwi eisiau fe datblygu. Hyfryd. Teresa, diolch. Osian, gael droi at ti. Wyt ti a chyfrifoldeb benodol yn dos ynglyn â rheoleiddio, yn gyfarwyddo rheoleiddio yn ogystal â bod yn Dirprwy Gomisiynydd. A thi amlinellu yn gyntaf, yn yw beth mae hynny yn ei olygu a sut ych chi'n cyflawni'r broses sydd ganolog yn reiddiol yn rhan o'ch gwaith chi fel swyddfa'r Comisiynydd o ffordd rheoleiddio yna. Ie, diolch ti, Iwan. Mae rheoleiddio'n gallu bod yn dechnegol i natur yn dydi. Mae'n ddull, da ni wedi rhoi ar waith ers rhyw 10 mis erbyn hyn, a mae'n ddull lle mae y rheoleiddiwr
sef ni, a'r sefydliadau dyn ni'n gweithio efo nhw, yn rhannu'r cyfrifoldeb yna dros sicrhau cydymffurfiaeth. Mae'r berthynas reoleiddio yna yn syliedig ar nifer o egwyddorion, gan gynnwys cydweithio, ymddiriedau, bod yna ymddiriedau yn y berthynas rhwng ni a'r sefydliadau, a bod y sefydliadau yn dryloyw yn hynny o beth gyda ni. Be mae hynny yn ei olygu yn ymarferol? O'n safbwynt ni fel rheoleiddiwr, da ni'n gosod disgwyliadau clir a ffendant o'r hyn da ni'n yn ei wneud yn orfynol, ond yr hyn da ni'n disgwyl i sefydliadau i wneud o ran y Gymraeg. Da ni hefyd yn reoleiddiwr sydd yn rhoi ffocws cynyddol ar gymorth a chefnogaeth i sefydliadau. Mae hynny yn holl bwysig ac yn rhan o'r darlun o reoleiddio. A da ni'n monitro cynnydd yn barhaus. O ran sefydliadau, da ni eisiau sefydliadau i gymryd perchnogaeth dros yr hyn maen nhw i fod i wneud. Bod y Gymraeg yn rhan o'i sefydliadau nhw, o ran sylwadraethu, a bod nhw'n gweithredu'n rhagweithiol i wella. Bydd y rhai yn gweud, wel, mae yna ddull newydd o reoleiddio wedi i gyflwyno'n ddiweddar hefyd. Mae'r rhai yn dod wedi bod yn barod iawn i beirniadaeth bod e'n feddalach o ffordd. Beth byddai'r ymateb i hynny? Hynny yw'r rhai yn gweud bod angen bod yn fwy cryf pan mae'n dod i'r dull yma o reoleiddio. Dwi'n credu bod hynny'n drafodaeth sydd wastad angen bod yn ni'n byw gydag unrhyw reoleiddiwr mewn gwahanol gyd-destunau. Mae'r taro cydbwysedd na oedd Efa'n sôn am y cymell a'r gorfodi, ac mae hwnna'n her barhaus i ni fel Comisiynydd, ond mae'n her i unrhyw reoleiddiwr. Sut ydych chi'n gweithredu'r berthynas adeiladol yna, tra hefyd yn parchu'r ffiniau a'r berthynas reoleiddio. Felly mae'n her i ni, ond mae'n her i unrhyw reoleiddiwr arall. Fi'n aml yn cael trafodaethau efo pobl sy'n gweithio yn y maes reoleiddio, mewn sectorau eraill, a dwi'n credu bod na gydnabyddiaeth o'r gwerth sy'n cael ei roi ar y beithrin perthynas cydweithredol, tra hefyd yn parchu'r ffiniau yna. A mi fyswn ni'n pwysleisio, os ydyn ni ddim yn gweld o'r sefydliadau yn arddel ac yn parchu'r dull cydweithredol yna, a bod ni ddim yn gweld sefydliadau yn cymryd camau bwriadol i wella, yna mi fyddwn ni yn ymyrryd. Felly, cydbwysedd rhwng yr cydweithredu a'r gorfodi yna. Diolch, Osian. Mae'r meic yn agos i Efa, felly cwestiwn arall i Efa fan hyn, gan dy fod ti wedi dechrau rhoidio i faes gwleidyddol yn ystod yr hyn o ddyti weid ar y dechrau, yn amlwg mae'n amhosib o sgoi'r ffaith bod yna etholiad ar y gweill. Felly, o'r hyn hoffet i weld y ffleisiau ni wneud, neu fatha'n cynnwys yn ei manifesto ar gyfer etholiad blwyddyn nesaf, i ni yn ymwybodol bod yr estyd yn gwasti a'r sefydliadau, mae yna gostau ynghlwm a'r cynigion wyt ti wedi rhoi ger bron. Beth yle gael i ollwng felly mwyn rhoi blaenoriaethau i'r hyn i chi ni ofyn? Dwi ddim yn meddwl bod angen gollwng dim byd. Pan ni'n edrych ar y gwariant sy'n cael ei roi i'r Gymraeg ar hyn o bryd, dyw e ddim yn ddigonol fel mae hi ar hyn o bryd. Mi newid blwyd yn dydyn ni, mae cynnig gwasanaeth iechyd trwy'r Gymraeg yw cynnig gwasanaeth iechyd. Dyle fe ddim bod yn opsiynol nag yn rhywbeth ychwanegol. I ni'n gwybod o'r gwaith ymchwil bod canlyniadau iechyd yn well os yw pobl yn cael eu trin yn eu mamiaeth, yn arbennig o wir ar gyfer y pobl mwyaf bregus. Felly dwi ddim yn meddwl i fod yn gwestiwn o ollwng dim byd. Mae'r galwadau dwi wedi gofyn amdanyn nhw, a dwi'n ymwybodol bod yna gynigion gan bobl eraill yn y maes yma hefyd, a mae yna rhynwedd wrth gwrs i lawer iawn o'r cynigio yma. Dwi'n gweld mai rhan o fy ngwaith yw sicrhau bod pob plaid yn cael y cyfle ac yn cael eu cymell i ystyried galwadau yn ymwneud o'r Gymraeg yn llawn, yn bod ni'n trio cyfeirio pleidiau i gynnig pethau synhwyrol o ran y Gymraeg i'r dyfodol, ac i wir ystyried sut ydyn ni fel gwlad eisiau gweld Cymru yn ffynnu i'r dyfodol. Felly mae cyfres o alwadau gyda fi, dwi'n meddwl sy'n synhwyrol. Does ddim pob un ohonyn nhw a chostau enfawr o gwbl. Weithiau maen nhw'n fater o weithredu yn fwy cyfeiriedig o fewn yr hyn sydd gyda ni. Felly dwi ddim yn derbyn y ddadl ariannol gan yn bod ni'n sôn am symiau sydd wir mor fach yn fy marn i.
falle ddim yn ariannol, ond shwt mae sicrhau bod y Gymraeg yn cael ei chynnwys yn rhan o'r narratif nawr yn ystod y misoedd nesaf pan bydd addysg a iechyd yn cael blaenoriaeth. Dyna'n union pam yn bod ni gobeithio wedi dechrau'r drafodaeth, wedi mynd yn uniongyrchol at bleidiau, wrth gwrs i pob plaid a'i threfn ei hun. Be sy'n wirioneddol bwysig yw bod y Gymraeg ddim yn troi yn ddadl wleidyddol. Dwi'n ddigon hen i gofio'r adeg pan oedd e. Dwi'n meddwl bod diwylliant yng Nghymru wedi symud ymlaen ers hynny, bod gwleidyddiaeth Cymru wedi aeddfedu ac yn adew hynny'n wir, ac mae'n arbennig o bwysig felly yn bod ni dros y cyfnod nesaf yn trafod cynigion positif sy'n ymwneud â'r Gymraeg, ac yn yw fel pobl fe allwn ni gyd holi'n gwleidyddion yn gallwn ni ar lefel leol a chenedlaethol, sut hoffwn ni i wleidyddion fynd ar gwaith yma ymlaen, gan bod cyfrifoldeb mawr ar y wleidyddion i wneud dewisiadau mawr yn ariannol ac o ran polisi. Cwpl o gwestiynau arall wrtha i, ond fe byddwn ni'n troi at y gynulleidfa cyn bo hir, felly ac chi gael eich cwestiynau'n barod falle. Ond un peth arall nath Efa gyfeirio ato fe, na i ofyn i ti deio am y cwestiwn hwn falle, nath Efa gyfeirio at AI a datblygiad chwilroadol yma ym myd cyfryngau cymdeithasol, a dwi wedi gwneud sawl stori ynglyn â ffigurau ymchwil gan y Comisiynydd, dwi'n credu, yn lle diweddar, yn trafod defnydd pobl ifanc o'r Gymraeg. Yn gefnogol ydyn, maen nhw'n digon carod i ddweud nad yw'r defnydd yn arbennig wrth defnyddio'r cyfryngau cymdeithasol. Wel, mae'n gyfyngedig, dwi'n credu dyna'r ansoddau'r defnyddiwyd. O dy brofiad di, oes na atebion, oes modd newid y drefn honno? Dwi'n meddwl bod yna fwlet arian o fath i sortio hynna, ond dwi'n bedio wedi dros y siampl rei cyfleoedd i bobl weld y Gymraeg yn byw ac yn cael ei ddefnyddio ar-lein, a bod pethau fel Hans, Cyfrifonon Cymdeithasol Ryr, y memes Mr. Nid gael pobl yn ymdiddori yn y cynnwys Cymraeg naturiol sydd allan yna, lle chi di arfer os ti'n defnyddio Cymraeg ar y wen, fel arfer yn gyfeithiad, neu fel arfer yn wbeth sydd gael ei ôl-gynhyrchu wedyn gan beth histrwydd y pigant o beth. So drwy gael esiampla positif cynhenid Gymraeg allan ar oen, nid dangos bod modd defnyddio fo roi. So, pan dwi'n post ar Instagram, dwi'n post ar Gymraeg. Dwi'n gwybod bod yn Iwanwyr, Saesnegis, dwi'n nabod bod nhw'n ffrwyso sgi translation, a diolch yn her. Ond dwi'n meddwl i bobl sy'n eich ddim yn barod i fod i gyfederus, neu ddim yn ymwybodol o'r holl gynnwys allan sy'n yn barod. Mae lot o brosiect TikTok ar hyn o bryd yr enghraifft pobl sy'n dysgu Gymraeg, ond y gyddoriaeth Gymraeg yn dod o bywyd newydd i'w beth. Ond hefyd, mae yna elfen o bethau, wyneb o bethau, di bod ddim ar y we. Ac hwnna ddim sefyd reg, bod cynnwys y reg di gael ei weld dros filiwn o weithiau a dros 2 miliwn o impressions. Fyna'n niferoedd uchel iawn. Ond pan chi'n gweld pobl wyneb ar y maes, o'n i'n digon lwcus i arwain i'r pafiliynau. Ac chi'n gweld y bwrw yma ar faint o'r gyffroes o bobl gan llwyfan i gael defnyddio i Gymraeg nhw. O'n i'n gofyn, Pardal Gymru, Cydol Pesgod, ac o'n dod o ysgolion byd Gymraeg neu ysgolion o ddechrau mewn ardaloedd lle di Gymraeg ddim o'r gry. Ond y bwrw yma, faint o'r gyffroes o nhw'n cael defnyddio Gymraeg, wyneb hefo pobl eraill bod yn allan i nabod, oedd yn dangos mae yna fwy na jyst o'r ochr digidol o bethau. Ond dwi'n meddwl peth bwysig ydy dangos y siampl dda, rhoi cyfleoedd i bobl ddefnyddio Gymraeg nhw, ond hefyd bod yna elfennau o bod at ein gilydd a bod yna bethau yn y byd go iawn yn hytrach na jyst yn rhithiol hefyd. Un cwestiwn i Teresa, fel person lleol yn fwy na heb, falle, faint o rôl sydd gan yr Eisteddfod, ti hwnt i'r waith y Comisiynydd felly, faint o hwb i chi wedi teimlo dros y blynydde diwethaf i'r Eisteddfod nesau at yr ardal, pan mae'n dod i ymwybyddiaeth, brwdfrydedd tuag at yr iaith, a shwt mae modd nawr dal gafel ar hynny wrth i ni droi i'r dyfodol pan bydd yr Eisteddfod wedi ffarwelio? Wel, yn sicr, mae Eisteddfod wedi gwneud i dechrau meddwl, dechrau gallu cael awswydd esgus, o gobeithio dyn ni ddim angen esgus, ond esgus i dechrau meddwl ar frolio a dangos bod ni yma, mae'n sicr wedi gwneud ni'n fwy weledol. Dyn ni wedi bod yn creu digwyddiadau, dyn ni wedi bod yn cyfarfod, dyn ni wedi bod yn cydweithio dros y clegu. Dwi gyda rai cydweithwyr fi yna heddiw i cefnogi.
Ond yn sicr, mae wedi i fi, y beth bod i gydweud fel normaleiddio. Doedd o ddim rhywbeth bach sy'n digwydd a fel tic. Mae'n rhywbeth dyn ni wedi bod yn wirionedd o'n mwynhau, bod yn falch ohono fe, rannu cydweithio. So, yeah. Ac angen rhagor o adnoddau, oeddi mor syml ag arian sydd angen nawr mwyn sicrhau beth bod yna rhagor o diwtoried neu oeddi fwy cymleth na hynny? Dwi'n cytuno, dydy fe ddim yn mater dim ond arian neu cyllid, weithio mae'n anesgus i pethau ddim yn digwydd. Ond eto, mae lot o pethau sy'n digwydd wedi ewyllus-der, a dydy hynny ddim yn gallu digwydd o hyd, dyn ni angen cefnogaeth gan pawb. Ond yn sicr, y cwestiwn o'r Eisteddfod, mae wedi rhoi reswm cruan yn ei canolbwyntio, ac ar ôl y nos hon, bydd hynny yn parhau, ac os dyn ni wedi creu cymuned, fwy cru, falle gyda mwy o pobl, ac os doedden nhw ddim yn teimlo ran ohono fe cynt, a mae hynny mor bwysig. So, yeah. Hyfryd. Teresa, diolch. Ambell i gwestiwn arall gyda fi, ond rhyw 10 munud sy'n ni weddill, felly na i droi at y gynulleidfa. Dwi'n credu bod na feic os gan hawys yn fyna. Felly llaw lan, falle newn ni'n siŵr bod y meic yn eich cyrraedd chi, os mod i chi falle gyflwyno'ch hunan, cyn taflu ffesiwn yn benodol falle at un o'r panel, bydd hwnna'n gret. Pwy sy'n mwyn dechrau y ffordd fan hyn? Cwestiwn fan hyn? Diolch yn fawr. Ia, llnau. Efa Jones, Cyflwyno Llywodraeth Cymru. O'n i jyst yn diddori yn y ffaith bod chi'n amlwg yn mynd i flaenoriaethu plant a phobl ifanc o safbwynt eich strategaeth i'r dyfodol agos. A jyst meddwl o'n i pa wahaniaeth gall y Comisiynydd wneud i fywydau plant a phobl ifanc. Ydych chi'n edrych mwy o safbwynt rheoleiddio neu hybu neu hwyrtho mynd yn y ffordd arall? Ie, cwestiwn da myfanwy, oherwydd fel pawb arall, mae'n adnoddau ni hefyd yn gyfyngedig. Yn sicr o ran yr ochr rheoleiddio, mae gyda ni, bydd bai yn ofyn dyfarwydd, safon sydd yn ymwneud â datblygu polisi. Felly byddwn ni'n gobeithio bod pob corff sy'n darparu ar gyfer plant a phobl ifanc, awdurdodau lleol ar enghraifft yn darparu gwasanaethau ieuenctid. Felly ni'n gallu defnyddio rôl rheoleiddio sydd gyda ni i sicrhau bod polisïau sy'n ymwneud â plant a phobl ifanc yn cael ei gaslygu'n gywir. Mae Llywodraeth Cymru newydd gyhoeddi a bydden nhw'n creu corff ar gyfer gwasanaethau, datblygu gwasanaethau ieuenctid. Mae hwnna'n enghraifft lle ni wedi gallu ymateb i'r datblygiad polisi hwnnw fel rhan o'r ymgynghoriad, felly mi'n gwneud gwaith polisi felly yn ogystal â gwaith o ran yr hôl rheoleiddio. Pan i ni'n dewis cynnal gwaith ymchwil, ni wedi yn ddiweddar blaenoriaethu gwaith ymchwil i fywydau plant a phobl ifanc, ac fel canlyniad i hynny, byddwn ni o dan o faloris nesaf yn y blaen yn cynnyll pobl at ei gilydd mwyn ymateb i'r gwaith ymchwil hwnnw yn benna yn y maes chwaraeon, ond hefyd yn y maes digidol. Ni wedi cyffwrdd chydig bach ar y ddillusrwydd artiffisial a digidol y bore yma, ond yn sicr dwi yn meddwl heb ragdybio beth bydd canlyniad y trafodaethau fydd yn digwydd dros y cyfnod nesaf, ond mae angen i ddarlledwyr yng Nghymru, dwi'n credu yn sicr, wir ystyried sut maen nhw'n darparu ar gyfer pobl ifanc sydd fel i ni'n gwybod ddim yn edrych ar dyledu llinol, fel ydw i'n gael i ddeud. Felly, gyfyddwn ni ar draws yn ystod y weithgareddau, os oes dewis gyda ni, yn dewis gweithredu mewn maes sy'n berthnasol i fod y plant a phobl ifanc. Diolch yn fawr Efa, diolch yn fanwy hefyd. Os mae gwestiwn arall yn dwle? Dyma ni. Diolch. Gary Pritchard arweinydd Cyngor Sir Ynys Môn. Oedden ni'n sôn yn gynharach amdan bod cael gwasanaeth iechyd trwy'r iaith Gymraeg yn rhywbeth ddylsa ddigwydd. Yn amlwg, mae cael yr ysgol feddygol ym Mangor wedi helpu sicrhau bod gennym ni fyfyrwyr sy'n siarad trwy Gymraeg. Un o'r ystadegau brawychus i ni, wrth gwrs, ydy nifer o plant o bobl ifanc sy'n gadael Ynys Môn yn benodol, ond yn cadarnleoedd yr iaith i fynd i brifysgol a ddim yn dod adra. Felly, os gan y Comisiynydd y rôl i chwarae yn hybu o ran yr
cyrsia sydd ar gael yn brifysgol fel Bangor, enghraifft, boed yn feddygol, boed yn ddeityddol, gweithwyr cymdeithasol, seicolegwyr addysg, fel bod ni nid yn unig yn stopio'r llif o'n pobol ifanc ardal a ddim dradra, ond denu siaradwyr Cymraeg i'r cadarnleoedd i astudio ac efallai aros i weithio hefyd. Ie, diolch am y cwestiwn da ac amserol yma. Mae Iwan Matthews o'r Coleg Cymraeg Cenedlaethol yn y gynulleidfa y bore yma, ac wrth gwrs mae rôl benodol gan y coleg i ddatblygu cyrsiau drwy gyfrwng y Gymraeg yn ein prif ysgolion ni. Fe wnaeth gwaith ymchwil gynhalion ni yn ystod y flwyddyn diwethaf ddangos y bydde pobl ifanc yn hoffi astudio mwy trwy gyfrwng y Gymraeg pe bydde'r cyrsiau ar gael. A thra bod gwaith da wedi digwydd, mae'n wir i ddweud bod angen datblygu ymhellach. Mae yna heriau sydd angen i taclo, dwi'n meddwl, o ran addysg drydyfol, ac fydd y coleg fory'n cynnal sesiwn fan hyn sy'n ymwneud â faint sy'n astudio'r Gymraeg fel pwnc. Felly, mae'n wir i ddweud bod yna heriau dwi'n credu o ran sicrhau bod pobl ifanc yn parhau astudio drwy gyfrwng y Gymraeg ar bob un lefel dysgu. Dwi'n gwybod bod cynlluniau gan y coleg i ddenu pobl i astudio drwy'r Gymraeg mewn prifysgolion yng Nghymru, ond yn fwy eang a siarad yn blwmp ac yn blaen, fel fyddwch chi'n disgwyl i fi wneud, mae'r Alban yn llwyddo i gadw llawer mwy o'i myfyrwyr yng Nghymru. Falle fydd gan deo rhywbeth i ddweud am hyn. Ond maen nhw'n wneud hynny drwy am resymau ariannol. Maen nhw'n defnyddio eu harian mwyn lliwio penderfyniadau. Felly wela i ddim pam na allwn ni yng Nghymru wneud yr un peth. Mae yna sawl rheswm pam ni eisiau cadw'n pobl ifanc ni yng Nghymru. Does e? Ac mae'r Gymraeg yn sicr yn un o'r rheini. Mae'r ffigurau am faint o'n pobl ifanc ni sy'n siarad y Gymraeg a'i peidio yn rhy uchel yn fy marn ni. Dwi'n ymdeio os ti eisiau... Ie, dwi'n teimlo fel rwy'n ôl Bwlleli sy'n gwneud yn Gaerdydd ac sbyn mlynedd, bod fi'n bwytio fewn i'n creu gan ag ei bas. Ond dwi'n siŵr do'n am tagedu yn y cwestiwn. Dwi'n meddwl o siarad o bobl sy'n o'r un ardal o fi sy'n wedi dod i Gaerdydd neu Aberystwyth neu Bangor a dwi'n mynd i brifysgolion. Mae'r cliché o dos am byd adra pan dwi'n dod nôl. A dwi'n meddwl bod angen edrych o parach y swyddi sy'n ar gael yn lleol. Ond mae'r gwaith sy'n cael ei wneud yn benodol cynlluniau fel Arwfor yn agor da iawn. Dwi'n meddwl o'r siarad o pobl yn rawd yn hyn o hedyn yn Gaerdydd. Sy'n eich ddim yn ymwybodol bod cynlluniau fel ma'n bodoli, a bod o'n rhywbeth sy'n eich o'n i'n clywed lot mwy amdano fo pan o'n i adra, o'n mynd i weld mam a dad no, o'n i pan o'n i'n Gaerdydd yn trio mor ben i'n mynd nesaf, so mae'n heriau fel la. Ond fel oedd Efa'n deud o ran lle o bobl yn astudio, dwi'n byw o bod o fewn y maes trydyddol, sbio ar sut mae pethau fel yna'n gweithio yn rhinwedd yn swydd. Mae'n graf gweld bod y sgwrs yn symud o sut da ni'n trwsio beth gen ni ar hyn o bryd i sut da ni'n creu fath newydd. Dwi hefyd yn gweithio ar draws Brydain yn NUS UK, da ni'n gweithio o'r Alban Gogledd Iwerddon a Lloegr. A mae'n ddifrif gweld y gwahanol systema sy'n yn yr Alban a Gogledd Iwerddon i gadw pobl yn lleol. Ond yr Alban, mi am ddim yn Gogledd Iwerddon cyn talu sylweddol llai, yn ei siarad efo swyddogion o Brifysgol Belfast os ydwytha, ac oedden nhw mewn tua 20,000 o ddyled. Nes i wneud cwrs 2 mlynedd yng Nghymru, dwi'n mewn 64,000 o ddyled. A mae'r pobl yna'n aros yn ei gwledydd, sgledydd nhw yn aros i Gogledd Iwerddon yn aros yn yr Alban. Mae'n bwysig bod ni'n cadw pobl yma yng Nghymru, a bod ni'n cymell unau'n ariannol, neu drwy siarad o nhw a dangos pa siampl sy'n yna. Ond eto, os ti'n Gaerdydd, os chi o'n Ysmôn, chi dal yn Gaerdydd. So mae gael phobl nôl wedyn yn heg, os ydych chi'n dangos pa gyfleoedd sy'n yna, sut ydych chi'n cymell pobl i ymgartrefu. Dwi'n cofio tyfu fyny yn Mhenllyn, dwi eisiau byw yn Mhenllyn trwy mywyd. Ond mae'n beth bod chi'n sbio faint mae tai'n gostio, a'r gryder o, dwi ddim mewn swydd sy'n salu lot, sut ydw i am allu fford y tŷ yn Mhenllyn, lle chi'n gweld ffrwythio bobl yn dod yna, nhw'n geifio i 4x4s nhw rhwng Mhenllyn trwy'r ha. So, mae'n rhywbeth sy'n arbeddylu a pobl ifanc, a felly dwi'n meddwl cydweithio yn allweddol rhwng sefydliadau addysg, llogaeth leol a llywodraeth cenedlaethol. Ond hefyd, dwi'n meddwl yn bwysig eich gwrando ar bobl ifanc cyn i'r masal a wrthyn nhw'n dychwelyd hefyd. Diolch Teo. Cymryd rhoi ti Osian, mi gwybod bod rhywbeth dy ti weid. Pwynt gan Iwan Matthews hefyd o'r Coleg Cymraeg, a mae werth tanlinellu bod yna sesiwn fori yn does. Bydd falle yn
dod â'r holl bwyntiau yma ynghyd a rhoi mwy o gyfle i drafod y pwnc yn benodol. Iwan. George yn beddi, na cwestiwn. Fel y soniwyd, mae'r pryder am y canran o fyfyrwyr sy'n dewis astudio tu allan i Gymru yn un o'r heriau mwyaf sy'n yn wynebu ni ar hyn o bryd. Wy'n credu bydd na alwadau gan Brifysgolion Cymru, y corp sy'n cynrychioli sector addysg uwch, am adolygiad o trefniadau ffïoedd, gan bod y trefniadau ffïoedd presennol sydd yn gyrru penderfyniadau myfyrwyr, gellu dadle dyn nhw ddim yn hwyluso, yn drechion prifysgolion i berswadio myfyrwyr i aros yng Nghymru. Felly mae'n dda gen i ddeall bod adolygiad o trefniadau ffïoedd yn rhywbeth sydd ar yr agenda o ran y paratoad gyfer y lloddiad. A'r ail bwynt yn credu, bydd rhain o'ch chi'n ymwybodol bod medr y corff newydd sydd wedi sefydlu i bod â chyfrifoldeb a cheoleiddio'r sector trydyddol, ar fi'n dechrau llunio cynllun ar gyfer y Gymraeg yn y sector trydyddol. Mae hwnna'n waith sy'n ei ddigwydd yn ystod y blwyddyn hon. Bydd y cynllun yn cael ei lansio mis Awst nesaf nôl dwi'n deall, a dwi'n credu bod ni'n annog pawb sydd wedi diddordeb a phryderon am y maes yma i gymryd diddordeb yn y cynllun hwnnw. So hwn yn wirioneddol gyfle nawr i ail edrych ar le'r Gymraeg ar draws y holl sectorau trydyddol hynny. Bydd yna dau sylw byr. Iwan, diolch yn fawr iawn. Mae'n hamser ni yn dechrau dod i ben. Pwynt gyda ti, Osian yn byr. O'n i jyst yn mynd i roi rhyw ogwydd rheoleiddiol ar y cwestiwn. Oedd Efa'n sôn yn ei haraith am ddefnyddio'n pwerau ni i'r eithaf ac yn neud yn mwyaf o'r pwerau hynny. Mae'r safonau, yr gyfundrefn rheoleiddio, yn rhoi dyletswydd ar sefydliadau i ystyried sut y gall penderfyniadau polisi fel y math yna mae Iwan wedi cyfeirio ato yn fanna, sut y gall y penderfyniadau polisi yna gael yr effaith gadarnhaol yna ar y Gymraeg. A dwi'n credu, nid proses ydy hi, oes mae angen i sefydliadau fydd ein proses, ond dwi hefyd yn meddwl dyna le i ni herio penderfyniadau polisi yn y cyd-destun rheoleiddio, penderfyniadau polisi pwysig fel hynny. Osian, diolch yn fawr. Falle na i roi cyfle i Efa i gloriannu'r cyfan cyn i ni ddod i ben, heblaw bod na falle amser dyn ni wasti un cwestiwn arall mewn os oes rhywun ar dan i'w wneud, neu ni gyd yn gymharol hapus yn byd, arbennig. Efa felly, 5 mlynedd, gair i gloi. Y cyfan, wel, ie, ni'n gyffroes iawn. Fi'n gobeithio bod chi gyd yn teimlo bod ni o ddifri. Dwi'n gwybod bod yna sawl un yn y stafell yma sydd yn barod ar y daith gyda ni o gydweithio yn y dydd newydd, ac mae'n panelwyr wedi siarad yn hyfryd am gydweithio. Felly, diolch yn fawr iawn i chi gyd am ddod yma heddi, ac yn sicr ni'n gyffroes am y cyfnod nesaf, a ni'n gyffroes am fynd i'r Steddfod. Gobeithio bod chi hefyd. Ni di amseru pethau'n dda, os dwi'n credu bod ni'n dechrau sychu, wnaethon ni osgoi'r y glaw gweitha. Diolch yn fawr iawn i chi, diolch o galon. I bawb sydd ag offer llyfeithi, gadwch nhw yma. Diolch yn fawr iawn, ac i'r panelwyr, diolch yn fawr iawn. Mwynhewch yr Eisteddfod.